batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladay Media News Group or member ól. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báin. Acá gorí mor Rohingya ma boin baf báin ókkol, añára onora ze zenna maze así, Allah subhanahu wa taala beggúnore hefzo amanor sáte raikké buli yore. Baki halotor uore online or maze ai no farir mor báin, onorare hobora hobori funai no farir. Añárar halot dusó ino. Baade yó bála bála ze kessú Allar torfóttu, Allah ye fura Rohingya koumore hefazot goró, incállah, biiznillah. Amin ya rabbil alamin. Yar baade ekkán hotá añí yar age yó hoilam de asé fura Rohingya koumore. Ehón abbaró kessú hotá nizor Rohingya koumore message hísabe hotá hoitam mone hoódde, hotá ekkán lamba óile funiba mor báin. Hásaton Rohingyar koumor activist ókkol, ziíne koumore lead gorér buli hoór, politics loi kélaiyóre Rohingya koumore de asé hók loi dibolla, ziíne Europe, Amerikar maze duñra-duñri gorér, dhoilla bodhoilla party ókkol banai, hé, Rohingya koumor hók loi dibolla hoi, habos loi, holom loi, tará ziíne duñra-duñri gorér hoór. Tarár muúntu onora hámica fúno, ítara ki hoóde koumor bazarot aiyóre. Hoóde añára koumolla bicí ham goijjí, ar gorát así. Kessú hotá hoóde luwai raká foré, cúwa sáte raká foré, kessú hotá koumore hoói no farir. En hoóiyore tará hoó. Ar kessú hotá ziín hoó, íin ó bekkún dekídde bekkún misá hotá hoiyé dé. Kessú hotá hoói no fari hoiyóre nohoó, ar kessú hotá hoóde íin ó de asé, dekídde bekkún misá hotá hoiyé dé. Ekkáno hók hotá noó. Te yiáno sóbut dehá foredde óile, aijja sóbut duniyar muúntu aigiyé goi, gotá hailla lóti onora fúnor. Ar Europe, Amerikar maze ziíne Rohingya koumor hók loi dibolla hoi politics loi kéla duniyar community dú hátot loi. Ítara foila cúrur maze ki goijjé só? Endha hottú koumor hók loi dibolla politics loi kéla hoiyóre tará asé activity gorér, Amerikar dú hátot loi, UN or dú hátot loi. Hé? Aijja zetó maze Mog bagi Arkanor zominore de asé kobza gorí félaiyé, ítara politics ore bodoli félaiyé. Dekídde. Hé? Ítara endha hottú koumolla hók loi dibolla hoiyóre duñra-duñri goré, taráttu gorá foittó ki, ítara goijjé ki só? Hók loi di faijjé dé ar loi di faribó dé endilla ekkán hono ekkán taráttu faiyé no za. Koumore zedún hoiyé bekkún misá hotá hoiyé dé, hók hotá ekkáno no hoó. Foila cúrut faiyé. Íin goitté goitté, koum loi bokiti goitté goitté, onti Mog ókkole, Mog bagi ókkole ziín de asé Rohingyar bafdada zinda ducmon, híine Arkanor zominore kobza gorí félaiyé. Arkanor zominor maze, zominor maze Mog bagiye kobza gorí félaiyé. Rohingya koume de asé politics ore bodoli di félaiyé, dekídde. Hondilla bodoli diyé hoilé sóbut añí onorare dehái. Añí yar age hoilam de asé. Ítara politics ore bodoli félaiyé. Rohingyar politics ore géla de ítara. Mog bagire Arkanor zominor girós banai di, Rohingya koumore de asé Mog bagir hátor maze gulam banai don. Amerikar dú hátot loi, saiyó ya. Mog bagiye Arkanore kobza gorí faijjé dé. Mog bagi UN foijjonto foóñsi no fare. Amerika foijjonto foóñsi no fare. Onora bekkúne zano de hotá. UN or maze de Amerikare Mog bagire loi zai hone diyé? Rohingyar murubbi ókkole. Sóbutor sáñte asé hotá tará bekkún. Rohingyar murubbi ókkole ei Mog bagi ínore Amerika foijjonto foóñsai diyé dé, UN foijjonto foóñsai diyé dé, onora deikkó. Buijjó né? Tóile ei murubbi ókkole ki goijjé? Amerikare Bangladecor maze de asé loi zai, hé, dawot di, Bangladecor dú hátot loi, Indiyar dú hátot loi, ei Rohingyar murubbi ókkole ine Amerikare de asé Mog bagi loi lettu gorai dilo. Onora bekkúne deikkó, sóbut asé. Onora video clip maze deikkó. Amerika Bangladecor maze zai Mog bagi loiyóre tará de asé lettu goilló de, íin gorai dilo hone? Rohingyar murubbi ókkole. Buijjó né ya? Tók, accá, Rohingyar murubbi ókkole de asé Mog bagi ókkolore, Arkanore Mogor dec banai di, Rohingya koumore Mogor hátor maze gulam banai don. Tará yián betor dekí. Tóile hé mozin Mogore de asé Amerikar lettu gorai diyé, Amerika Bangladecot loi zai. Deikkó onora bekkúne. Sóbut asé. Online or maze onora bekkúne deikkó, Mog bagi Amerikar military general ókkol loi de asé hát miladde, hotábattá hoódde. Tók, eçé háttun yián tók. Ar dhákottú Amerikaye de asé Bangladecór zominottú Arkanor zomin foijjonto de asé duñri aiccé. Hálot saiyé. Hé dekédde éçe Cina asé. Dekédde éçe Cina asé. Ze Cinar loiyóre baziyóre yar age Biyatnamor loráittú Amerikaye de asé 12 bosór fán, 12 bosór fán fiça háiyore, hé, Biyatnamor loráittú Amerikattú wafes aá foijjé. Cina íba Bormar maze asé. Te Bormar hálot dekíyore Amerikaye dhorai giyói. Kiyólla yar age 12 bosór fiça hái aiccí Biyatnamor loráittú. Amerikattú ín kiyal asé. Buijjó né? Tóile Amerikaye aijja de asé Rohingyar murubbi añcthuwore matai loi zai Amerikar State Departmentor torfóttu Amerikaye direct juab di félaiye. Rohingya koumor murubbi ókkol, foila cúrur maze Háfez Ataulláre tuáñra bon goráiye de yíanor maze beci afsus gorí nái. Saiyó ya, Amerikaye hoódde nize baze. Aññí hoóidde no, onorá fúinno hóboror maze. Foila cúrur maze Ataulláre bon goráiye de yían maze aññí beca beci perecani zahir gorí. Amerikaye hoódde. Yar baade Rohingya koum, tuáñrattú tuáñrar hókore mariyóre luwa foribó. Aññí mari loi di no faijjúm. Aññí mari loi di no faijjúm, Amerikaye mari loi di no faribó, tuáñrattú nize baze tuáñrar hók, Rohingya koumottú hátiyar dóriyóre tuáñrar hók luwa foribó. Foila cúrur maze saiyó, Ataulláre bon goijjé de yíanor maze Amerikaye perecani zahir goijjé. Baade ki hoiyé? Murubbi hínore, tuáñrar hók tuáñrattú mariyóre luwa foribó, añára tuáñrare háiddo di faijjúm de, saáijjo modot hín gorí faijjúm de, dabai ocúd di faijjúm de, hána wagaira din, rifuji ókkolore din, hín diró mumikó diyum, añára zari raikkúm, lekin añára tuáñrare hók loi di no faijjúm, hátiyar dóriyóre. Yían tuáñrattú luwa foribó de. Direct siriyóre zuab di félaiye. Tóile ebar Rohingya ókkol buzó. Tarár plan, Rohingya koumor plan, Rohingya koumor murubbi ókkolor plan, bekkún fél ói giyé ekkebare. Tará ziyán kéyal goijjíl, Amerikar uddúa matá loi zai Mog bagile lettú gorái di, hé, Arkanor zominoré Mogor dec banai di. Buijjó né? Rohingya koumoré de asé, tarár hátor maze gulam banai di bola sail Mog bagir hátor maze. Yían Amerika zaiyóre eçe gúri saiyóre dekédde eçe, hé, uba asé, baigga asé, sinaijja asé, ze sinaijjar hátor maze de asé, Biyatnamor loráir maze Amerikaye 12 bosór fán fiça hái wafes aiccé. Eçe ar Amerika golibo né? Hálot ín dekí Amerika wafes ói giyé. Direct sirif zuab di félaiye. Guliyóre zuab di félaiye tuáñrar loi. Tuáñrar hók aññí mariyóre loi di no faijjúm. Tóile fura Rohingya koumor murubbi ókkolor plan ekkebare fél ói giyé né? Ekkebare nakam ói giyé né? Koume, aññí yar age hoiyí fán. Koumor loi zedún tará hoiyé bekkún misá hotá hoiyé de, hók hotá ek hotá no hoó. Hók hotá ek hotá no hoó. Buijjó né? Kessú hotá cupai raká fore, hoi no farir, en hoiyé de hín de asé, bekkún misá hotá hoiyé de. Ar zin hoi fare hoiyé, híno misá hotá hoiyé de. Zin hoiyé híno misá hotá hoiyé de. Buijjó né? Tóile fura Rohingya koum, ebar buzó mor báiyain. Rohingya koumor murubbi ókkole fura Rohingya koumore ekkebare jahannamot dufai diyé né náki no de? Tuáñra hoó sai hotágan. Zará fúnor mor abas bekkúne fúniyóre hotá, onorá insáf gorí hoó sai hotágan. Rohingya koumor murubbi ókkole ín goilló de ki? Ar tarár muúmikar plan ki? Yían to honó no zaní. Tarár plan to ahéri foijjonto fúrai giyé goi dekí de. Tará ekkán zinis beci dhoóñr golot goijjé. Tará ta, hé, politics loi kéladde, kélaiyóre de Rohingyar hók loi di no fare de, yían Rohingya koume age lóti zane. Zane de hétolla Rohingya koume edda hottú Rohingyar hókor jomaat íba toiyar goijjíl de. Íbar murubbi aró tará bon gorá bailó. Íbar murubbi aró tará bon gorá bailó, Bangladecót diyóre, óde óde en Rohingya koumor murubbi ókkole. Ín sobut sáte aññí hoi din. Yar age bekkún tará hoiyé de, tarár abas ókkol asé. Ataulláre keéngorí bon gorá fore de tará zane. Tará hoiyé de hotá ókkol bekkún asé. Háfez Ataullah sábore bon goráile de, óde óde ítara. Tarár plan de hon félai fél ói giyé goi. Tará muúmikar ar kessú goríbar nái. Háiddo dibo Amerikaye, Amerikare hoi diye. Racon wagaira dibo. Lekin Amerikaye nize baze hátiyar dóri, hé, UN ore gola di mariyóre, R2P gola diyóre, Arkanor zominor maze Rohingyare hók loi dibo hoó de yían honodin no faribo. Amerikaye clear gorí hoi di félaiye. Tóile ebar aiyó, Rohingya koumor murubbi ókkolor plan fél ói giyé né? Fél ói giyé né mor bazi ókkol? Toi añára Rohingya koum ókkole ín bekkúnore zani fari, buzí fari, hókor jomaatore banail de. Háfez Ataullah sábore tuli dil de. Tóile emotto Amerikaye nize baze perecani zahir goijjé Háfez Ataullah sábore bon goijjé de yíanor maze. Toi ehón to tará kessú goríbar nái. Fura Rohingya koumoré hoóidde. Ehón Rohingyar murubbi ókkole zará politics loi kélar, duniyar community loi miliyóre Rohingyar hók loi dibálla hoór, ítarar kessú goríbar nái. Ítarar plan sáf gorí féla giyói. Tóile nizor koumoré de ítara dhufái dilo, nizor koume zibá hókor jomát banail, híbar murubbi óre tará ki buli bon goráilo? Hotá buzón né? Aññí fura koumoré ekkán ziníc aros goijjóm de, mor báiyain, Rohingya koumor murubbi híinoré, ziíne Rohingya koumor murubbi Ataullah sábore, hókor jomátor lidar zibáre bon gorá faiyé, añárar jeneral, hé, Abu Ammar sábore zibáye, ziíne bon gorá faiyé, iín Rohingyar murubbi ókkole bon gorá faiyé de, ítara hoiyé de hotá loi, iín keliyar sobut. Ekkán hotá fura Rohingya koume aros goré de, fura Rohingya koumoré, ya fura Rohingya koumor zará activity goré hoór ítararé. Tuáñra de Rohingyar koumor hók loi di no faribá, no faroiyó, yahóno no faribá. Ekkán ham tuáñra goró, golot ziyán tuáñra goijjó golti, yían tuáñrattú hál gorí diya foribó. Golti yían ki? Tuáñra Háfez Ataullah sábore bon goráiyo. Tuáñra Amerikare zeén gorí faro, Amerikare aros gorí faro, Bangladecore aros gorí faro, Indiyare aros gorí faro, ziínore átot loiyóre tuáñra Mog bagire lettuwe gorái dila. Buijjó né? Ítara bekkúnore aros goró, Háfez Ataullah sábore eri dibálla. Yían fura Rohingya koume aros goró. Aññí abbáro hoóir, Rohingyar murubbi ókkol ziíne Rohingyare borbad di félaiyé, íinoré bekkúne Rohingya koume ítararé aros goró de, Háfez Ataullah sábore tuáñra bon goráiyo de, Ataullah sábore Bangladecóttu tuáñra riha gorábo. Íba sára Rohingya koumor kiccú óibar nái. Kiyólla hálot onorá buzí faijjó, tuáñrar plan program zedún accíl bekkún fél ói giyói, Amerikaye direct kúliyóre juab di félaiyé de tolla. Tuáñra ekkán ham gorí dizo, fura Rohingya koume hom se hom tuáñralla dua óile goré fán. Tuáñra to kessú gorí no fari, no faribá. Ziyán tuáñra nize baze, tuáñra nizor áte goijjó. Háfez Ataullah sábore bon goráiyo de, Háfez Ataullah sábore eri diyabo, riha gorábo. Yían tuáñrattú hámaká gorí di za foribó. Rohingya koume, fura koume ítarare aros goró. Rohingya koume ítarare aros goró. Háfez Ataullah sábore ítarattú riha gorí di fara foribó. Ítara bon gorái de tolla ítara faribó yó. Amerikare átot loi fare, zare átot loi fare. Tará zeéngorí bon goráiye héngorí Ataullah sábore eri dito hoó. Háfez Ataullah sáb sára Rohingya koumor azadi yó no faiba, Rohingya koumor cánti yó no faiba. Hotá buzó né? Fura Rohingya koum ókkol híbare eri dibolla buli fura Rohingya koume ítarare zeéngorí faro, Rohingyar murubbi ínore onorá aros goró. Arekkán beci hótara dikir ain, beci hótara dikir yían ó hoói zair. Kiyólla Bangladecor hálot buziyóre hoóidde ain. Bangladecor maze ehón zibá iya ita madda asé, Daktor Yunus sáb, ibá honó koume banaiyé de no, buddiyóre banaiyé de no. Ibá iya ita madda insán asé. Buijjó né? Muúntu de ere bút óibo. Bangladecor koume abas tulí de onorá fúinno. Daktor Yunus sábor hélaf beca beci abas ókkol uçér. Age zaiyóre bút óile hone fa Allahu alam. Dekídde, óde óde Awami Lig abbar aibar héndilla Allah Allah asé. Awami Lig hókumot zodi Bangladecor maze abbar aiyédde óile, Háfez Ataullah sábolla gom gorí hótara asé. Añí arebbar hoóir, muúmikká Bangladecor maze bút óiyore zodi Awami Lig party zodi arebbar Bangladecor maze poweror maze aiyédde óile, Háfez Ataullah sábolla janor uddá hótara mor báiyain. Kiyólla añí bekkún zani dei, dekkí dei, fura Rohingya koume deikkó dei, zano dei, onoráttu bekkúntu buzí fara foribó hotá yían. Ehón Daktor Yunus sáb de kessú no de. Ibáre bon goijjé, sirif durme raikké de. Zodi Awami Lig hókumot aiyédde óile, ibáre Háfez Ataullare juta muta elzam di, ibár janor uddá hótara, kiyólla yar age Bangladecor maze dekkí onorá, dhoóñr dhoóñr alem ulama ókkol, ziyólor maze bon accíl de Bangladec azadir cómoi, óibar cómoi bon goijjé de ulama party, híinoré uddúa Awami Lig party hókumot faiyóre ítarare fáñci di. Onorá deikkó né? Étolla hoóidde, Allah no gorók, Bangladecor maze bút gorí zodi Awami Lig party baiyédde óile Háfez Ataullah sábor janor uddúa hótara. Étolla hoóidde, fura Rohingya koum, onorá ei murubbi ziíne Rohingya koumoré dhufái diyé, ítarare aros goró. Ítarattu hámaká Háfez Ataullah sábore riha gorí di fara foribó. Kiyólla ítara bon gorái diyé tolla. Amerikar loi átot gorí tará bon gorá faiyé. Ítarare Amerikare átot loi, Bangladecor átot loi, Indiyare átot loi tará ziínot diyóre Háfez Ataullare bon goráiye. Hámaká Háfez Ataullah sábore riha goráibolla fura Rohingya koume ei murubbi ínore aros goró. Ítarattu yían hámaká gorí za foribó. Ítarattu hámaká gorí za foribó. Añí eddúr bái hoiyúm. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.